Parlamentu Nasionál fó votu espesiál ho unanimidade ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Liuhusi reuniaun plenária estraordinária kuarta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál aprova votu pezar ho unanimidade ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Prezidente Parlamentu Nasionál anunsia rezultadu votus pezar ne'e, a favór 63, kontra 0 no abstensaun 0. Atuál Prezidente Partidu Fretilin, eis-Prezidente Parlamentu Nasionál, Francisco Guterres Lú-Olo hakotu iis ho idade 71, iha Hospital Prince Crown, iha Kuala Lumpur, Malázia, iha loron 21 fulan Juñu tinan 2026 ne'e, iha tuku 10 kalan oras Malázia. Saudozu Lú-Olo husik hela feen-kaben Cidália Lopes Nobre Guterres, ho nia oan na'in-haat, mane na'in-tolu no oan-feto ida. Xefe bankada Fretilin, Deputadu Aniceto Guterres Lopes hateten, sekuénsia funerál ba Maktoban saudozu nian, konforme konkordánsia entre governu, família no Fretilin katak, serimónia fúnebre sei realiza iha sesta-feira, loron 26 fulan Juñu ne'e, oras mak seidauk fiksu. Antes serimónia fúnebre, Maktoban saudozu nian sei lori uluk ba sede sentrál Komité Fretilin, ba Kuartél Jerál F-FDTL, depois liu mai iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, no husi ne'ebá diretamente ba liu Igreja Katedrál. Ko'alia kona-ba sekuénsia programa funerál nian, ke konforme konkordánsia husi governu, família ho Fretilin, funerál sei la'o iha sesta-feira. Nia sekuénsia programa funerál, oras ezata mak seidauk determina. Maibé nia sekuénsia, sai husi rezidénsia, sei ba sede Komité Sentrál. Husi sede Komité Sentrál, sei ba Kuartél Jerál F-FDTL. Husi ne'ebá sei mai tama iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Husi Palásiu ba misa katedrál. Misa katedrál, parese 11 horas. 11:30. Misa katedrál, 11:30. Husi katedrál mak foin mai iha ne'e, mai iha Parlamentu. Hanesan omenajen Estadu nian ne'e, ikus ne'e iha Parlamentu. Iha Parlamentu, husi Parlamentu ne'e ba liu kedas ona ba Metinaro ona. No bazeia ba sekuénsia ne'ebé iha, mate-isin saudozu Francisco Guterres Lú-Olo mós sei lori vizita solene ba uma fukun Parlamentu Nasionál iha sesta-feira, no husi Parlamentu Nasionál ba liu semitériu hodi halot iha fatin deskansa ikus nian, iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.